Mas tshaj plaws qhov nej luag los nram no, luag los nram no. Nram no kuv ua rho maiv txhais ib tais. Zoo saib thiab mas ntau ntau tshaj plaws na. Los tom lub kawm tom no. Zaum no mas ntau tshaj zaum no. Tus no me nyuam ntses zaub tus, tus liab yuav. Tus koj rau, tus koj me nyuam ntses zaub. Cov me me neb rau, cov yog me nyuam pas naiv tos kom rov qab loj loj peb no dua na. Ntses kheev yeev no xwb cov yawg, ntses na. Lawv lub kawm no tuaj dai ntawm ntug pas dej na. Yawm tau cov ntses loj mus yuav pov rau no ntag. Lub ntag na. Ub, saib soj, peb nyuam qhuav tuaj yawm xwb lauj, me ntsis tseem tau ntau dua mas coj nej, thaum tau ntau ntau mas rov qab coj nej los saib dua. Nej tsis txhob thuam tias peb pas ntses tsis muaj ntses tau tsawg tsawg na. Peb nyuam qhuav tuaj yawm ob teg xwb na. Tus npawg pem no mas nws tab tom ci ntses noj lawm. Ib co nws tseem twb yawm yawm lawm ho tus no twb ci ci noj lawm. Coj nej mus saib nws tus ntses na. Qab tshaj, kim plaws, cov cuab tawg kim loj plaws. Ob, tau ib tug loj tshaj plaws, ob leeg rub, ob leeg rub tej rub tau tsam dim. Nqa tsis tau teb ntag no lawm, tus loj cas. Tus me xwb. Ub, loj kawg. Tau ces me. Txog tsiab peb tij zoo no ces zoo nkauj rog kawg thiab. Cov zaum neb cawm luaj no thiab ka. Loj dua. Tus no me luaj no tiag ho ib tug no tsis yog. Me xwb, luaj nkaus qhov no ntag los. Nws loj thiab tiag. Cov loj koj mas dhia. Loj, nws ntses zaub paj ruam loj me tus no. Loj nws tus xyoob no. Kwv. Luaj nkaus qhov no ntag los. No tus peb noj pem mus theeb npe ib co. Kiag pem nkag tus cov ntoo nkag tiag mas ntses los nkaum them tshaj plaws. Cus mus cov tes no hov mas yeej kwv ntses yog tshis. Koj tab rub tuav lub kaum mas mam mus. Ua yog, lawv txab tus ntses no ya pem los teb kuv ntag na. Qab kawg tus no. Ub, zoo nkaus mag tau ntau thiab suab. Dim os, neb cas neb maj tsa los thiab. Mag kawg thiab. Cov kaum ces muab tso mus lawm. Tus ntses, tus ntses. Tsawg tus kuj tsis pom xob kiag. Ub, ntses mas. Tim liab liab ntsis nkag tim dawb dawb taub hau dub dub no ces tiag. Tus neb tsis yog ntses zaub tus neb. Puas yuav? Ntses zaub na. Tso mus. Mos ntses ua hav nroj lawm, mos ntses ua hav nroj lawm. Mos Hmoob ntag mos ntses. Kuv yeej tias nkaum koj tag na. Ib tug ntses no zaub loj loj. Ntawm qhov tsis na, kuv twb tsis tso cws, cas ho muaj cws li los. Los no los thiab. Los twb tsis tso dej pem koj los kiag thiab. Ua li ne. No xwb. Ua, dhia ceev tshaj plaws ntses no. Qhov tseem ceeb mas neb mus ncig cov ntug thiab na, cov nyuam me mas mus nkaum ntug tas lawm.